Horas di hita saluhutna, damang dainang dohot angka dongan naposo. Dison adong dipatupa hami sada ulaon sian partonunon, i ma na margoar mangani. Molo mangani, i ma ulaon mambilangi bonang na sipangkeon patupa sada ulos. Dison, topet saonari, ulos na naeng sipatupaon i ma ulos mangiring na so maranak. Ulaula na naeng siparadeon molo mangani ulos mangiring i ma panganian, pargiunan, panaitan, bonang giun, gatip, bonang na hombar tu ulos mangiring, i ma bonang na bara, na bontar, na hunik, dohot na rara. Jadi molo jojoran bonang na hombar tu ulos mangiring molo di panganian, jojoranna i ma tobuk songkar, lanjut tu sisina, i ma na bara, lanjut tu boti salamanna, i ma otak ni bonang na rara on, lanjut tu alamanna, alamanna i ma bonang na bara, lanjut tu habongna, habong na dipake i ma habong na rara, gatip, sapuntulan, lanjut tu habongna muse, tu halaman. Dipadua hali ma habong, gatip, habong, alaman. Dung i mangudut ma muse, dibaen ma hauna. Hau na dipake, i ma dipajojor ma sian bonang na hunik, na rara, dohot na bontar. I ma diulahi sahat tu na sidung gatip ni ulos. Digohi ma tu alaman, boti salaman, sisi sahat tu tobuk songkarna. Tinait ma bonang na bara, dipaune ma tu panganian. Indion ma panaitan na pinatupa hami. Boi do tarbaen opat bonang sahali manait sian panaitan, asa humatop singkop ulaon mangani. Ganup bonang dibaen di holangholang ni jarijari, asa boi tutur dialithon tu panganian. Bonang na bara sisadasada dibaen ma tu pargiunan dohot tu pamolang. Pargiunan i ma bonang na bara na dialithon bonang giun. Pamolang i ma bonang na bara na so dialithon bonang giun. Ganup gatip sasapoltuk dipature ma tu panganian, hombar tu bilangan ni gatip. Asa tarida gombaran ni gatip di sada ulos, na gabe haulion ni ulos i. Dibaen ma botis negatif naung diaturhon, asa tandi haulion negatif i dao ni simalolong. Botis negatif on digoari ma i habong, jala dipatupa andorang jala dung sidung sapoltuk gatip dipaune tu panganian. On ma alamanna. On ma habong na rara. Masuk ma tu gatip. Tu habong na rara muse. Alaman, ulangi ma muse tu habong, gatip, habong, alaman, uduti ma tu hauna. Indion ma hasingkopan ni ulaon mangan i. Tarida ma idaon disi, i ma gatip, habong, alaman, botohon, sisi, sahat tu tobuk songkar. On ma sada ulos naung sidung sian panganian. Ditorushon ma muse tu panotaran. Di ombas video na dipatupa hami on, holan mangan i sambing dope. Marpaima ma hita di ulaon panotaran di video na mangihut. Alai tupa do dison ulos naung sai ditonu, jala boi ma pinatudu, on ma goarna tobuk songkar, sisi, botohon, alaman, habong, gatip, dohot hauna.